Поддоны куда продаем? Покажи только торчи столы красивые. Ун кеше, 10 рабочих мест. Ике. А это Мин Ҡарамал ауылынан. Ҡарауыл. Ну, Ләмәз дә, Ләмәз. Ләмәҙҙең килде. Бына йәштәрҙе лә бөтә эшкә шул өйҙә ятҡандарҙы ләй. Более эскән эскән кеше. Мин эскән кеше менән эшләмәйем бер. Потому что станок бар, ниләр ватылып өйләр ингән. Бер эскән кеше ул хәтта монда бит инде соображать кеше. Ответственность. Эскән кеше менән бөтөн булды. Ә ниҙә урманды ҡайҙа алаһығыҙ? Урман. У вас это получается делянки? Делянка. Последний алар Архангельск районы. Архангельск А, районында Архангельск. Игин районында алғандар. На гире были. Әйбәт утын. Благополучно семьяларға бирә. Ай-яй. Ай-яй. Бында Железный берете. Железный берете. Делянки? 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 Архангельский пока вот. Архангельский? Игинском районе. Да. Ну вот уже да, там Архангельск. Потому что там вообще Кранашпан полностью. Поддоны мынан килеп алалар. Мынан килеп алалар. Да я просто удивляюсь, этих поддонов везде делают поддоны. Неужели их не хватает? Хватает, хватает. Не хватает, да? Вот настолько это. Ну лес ведь, Это такой проблема. лес уходит на эти поддоны, меня вот. Беҙ хатны тапта була бит. Ай-яй-яй. Аны нигә оставляем, әй. Деловой. Деловойны нигә мебельный не Деловой дело. Да? чистый. Чистые. Чистый. Без этих. Съезжа. Казнала техниканы разобрались. Беҙҙә казнала бер и нигә Ну, которые не передали. Которые, а и у фермеров тоже уголовник. Это, Евгений Александрович, у нас там, получается, получаешь оборудование и в течение... Там какие условия это? И там разные. Надо посмотреть. Субсидию можешь получить, то есть ты можешь компенсировать затраты, понесенные на оборудование. Там ты берешь, просто берешь их под проект, значит, ты говоришь, что ты будешь это пускать, потом просто отчитываешься, что да, я купил, я произвожу, и тебе компенсируют там до половины стоимости оборудования. Там очень То хороший. есть ты просто вернешь и не отдаешь. Вот это через Минпром. Это надо посмотреть. А там же швейная, лесопромышленная. Легкая лесная, у нас в республике вообще легкая лесная, сейчас СПП, все, вот, все направления. Ага. Ой, какой молодой, действительно. Ладно, всё. Пока подмерзли еще. Вон сани прыгают, я тебя покатаю. А был, получается, ҡымыҙ эшләйһегеҙме? Төшкәнме ул нисек? Киткәйне алдағы йылдарҙа урынлаштырабыҙ ҡымыҙға. КМДШ. А вообще КМДШ эшләгәндәрме? Юҡ. Юҡ. Габидуллин Радик бар бит. Ай, ай. Ул бит монда иде. Ай, ай. А, нисә кеше эшләй? Ҡыш көнө өсәү, йәй көнө ваҡытында. Техника. Күп әле, ҡара. А дальше какие планы у вас на сегодня? Да. А каких-то этих грантов, программах участвовали? Не участвовали. Это ИП мы? ИП. ИП. Ну, едләр, әле едләр бар бит. Ей надо обращаться, потому что надо кадастровый номер брать и кадастровый номера взять. Это ваҡыт табығыҙ, ер бит ергә йәбешеп яталар. Ергә йәбешеп яталар, тем более Получается, Урсетргә, ну, до скольки довести хотите? Ну, хотя бы удвоить. Поголовье, маточное поголовье, беҙҙең әле ике литр бейәбеҙ бар. Ну, хотя бы 100 литр, 2 литр. И, а һеҙҙең пасека тоже бар бит ул? Бар. Аранда бар. Пасека вот тоже бар. Ну, я так понимаю, пилорама сейчас, если заживет, заработает. Мында развитие китә, ну, мында надо это, Евгений Александрович, надо все программы сюда смотреть. Здесь они не смогут. Техника, говорит, 40-50 лет техники. Тракторам. Да, совхоздан ҡала. А был башкирская лошадь, да, порода? Әйе. Так, молодцы. И получается, уже организовываешь тур, да? Сплавы тоже делаешь? Они есть По районам. А они с крылышками? Каприйский район, С крылышками, район. Какие-то определенные базы, базы есть? Определенные А вы базы. просто ночевать? Да, ночевать, там стоят, есть, да? Ну, надо сесть, поговорить. Потому что мы сейчас вот специально хотим сделать... Емель, Айгер, Архангельский район. Тогда понадобится, ну, там как бы начал в палатках, палатки сами предоставляем, и после этого уже сплавляемся идти на следующий день. С Архангельского района в Иглинский район сюда. Ну, мин была, везде была, Алтышта булған, мы сейчас хотим сделать как раз маршрут такой, Емезы, да, и этот, Балтики, Беларусь, Башкортостан. Я с комитетом разговаривала, они сказали, давайте прописывайте, мы там тоже. Пока начать, понятно, у нас там инфраструктуры не хватает, там где-то сервис, где-то дороги, да. Но начать мы хотим так, сначала там детей возить, там, может, пожилых, там, чтобы как-то это звучало. Сейчас же летом говорят, вообще у нас туризм идет востребован. Честно говоря, туризм каждое лето востребован. Ну, я знаю, я сама турист. Не зависит, да, да. Регионы закрыты, не закрыты. Все равно свои люди ходят. Просто у нас плюс, я всегда всю жизнь там ездю, в Белорец, там отделила, все далеко, а тут мы на Иглинский район, рядом сухой, 60. Ну, надо сесть разговаривать. Поэтому давайте. мы Общался насчет этого. обсудим. Потому что всегда одинаковое качество. Но нам сейчас, конечно, здесь Потому что нужна корм дадим, какая-то делают правильно. А люди у них какой-то предприниматель, чтобы сделал нам какой-то момент, когда домик человек или еще что-то, чтобы где-то когда вытирает разместиться Карипашхана, там, салфеткой спиртовые, Саша. одевает. Так, что дальше? Все. Идем подвинемся. Аиш, давай сама бери. Поехали уже. Тігідік, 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 шабамын. Байдың, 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 байдың қызын аламын. Байдың, байдың, байдың қызы көнбесе, тағы тігідік, тігідік, тігідік шабамын. Түбінде оның жары боламын. Әкесі фирмада істейді, қызы банкта. Анасы ірі бизнес саудада. Қыз күліп тұр ғой, әкесі ол да. Мамасы көнсе болды сол ғана. Жүгіріп, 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 жүгіріп барамын. Байдың, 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 байдың қызын қаладым. Байдың, байдың, байдың қызы сүймесе, жаяу дігідік, дігідік, дігідік шабамын. Ну, там Каком там Салават? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Хуш килдегеҙ, ҡунаҡтар! Әйҙә, рәхим итегеҙ! Һеҙ ҡәҙерле ҡунаҡтар, бөгөн беҙгә буҙаҙан ауыҙ итегеҙ. Рәхим итегеҙ, буҙанан. Ҡунаҡтар, әйҙә түрҙән уҙығыҙ. Әйҙәгеҙ, түрҙән уҙығыҙ. Түрҙән уҙығыҙ. Беҙҙә ҡунаҡ булығыҙ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, ауыҙ итегеҙ инде буҙанан, әйҙәгеҙ. Буҙа, буҙа. Буҙа. Әйҙәгеҙ. Ҡуйып ҡунаҡ итәйем. Һай. батыр бейегәндә күңел аса түгелме? Тауҙарыңа арҡанда ҡыҙҙар ҡарайыр, Төшөп бейегәндә оялаған халыҡтар, Айырмай бөгөлмәй, матур бата түгелме? Матур батыр бейегәндә күңел аса түгелме? Матур батыр бейегәндә күңел аса түгелме? Ер елеге бешкән, өҙөп ашап булманы. Һабан туйҙарында осрашып булманы. Айырмай бөгөлмәй, матур бата түгелме? Матур батыр бейегәндә күңел аса түгелме? Күршеләргә ҡунаҡ килгән, инде ни хәл итәйем? Туғаҡ ҡойроҡ ҡара бәрәс ҡуйып ҡунаҡ итәйем. Айырмай бөгөлмәй, матур бата түгелме? Матур батыр бейегәндә күңел аса түгелме? Матур батыр бейегәндә күңел аса түгелме? Уҡтарыңа арыҡтан да ҡыҙҙар ҡарай ярыҡтан, Һикереп төшөп оялаған халыҡтан. Айырмай бөгөлмәй, матур бата түгелме? Матур батыр бейегәндә күңел аса түгелме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Әйҙә, ҡарап. Әй, быстро ҡарап итегеҙ. Был бер урамдың байрамы инде. Әйе, әйе. Әйе. Ветерандар урамы. Әсәйем беләм. Фотолар ҡарап ҡына интернет. Был ҡул эштәре. Мына мында умартасылар инде беҙ мына шундай продукция производить итәбеҙ. Бал, балауыҙ. Дигәс хәл бөттө. Әйҙәгеҙ әле, әйҙәгеҙ әле. Потише сделай. Ҡәҙерле ҡунаҡтар, әссәләмәғәләйкүм, мөхтәрәм ҡан ҡәрҙәштәр. Һаумыһығыҙ, ауылымдың ололары, кеселәре, йырлы самауыр саҡыра ауылымдың кешеләрен. Ә хәҙер байрамды асып ебәрергә һүҙ дин ҡәрҙәшебеҙ Гөлгөнә абыстайға бирелә. Рәхим итегеҙ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәйерле көн, ҡәҙерле ҡунаҡтар, туғандар, ауылдаштар. Беҙ бөгөн Беҙ барыбыҙ ҙа, әлхәмдүлилләһ, шөкөр, мына йыйылдыҡ самауыр сәйенә. Беҙҙең ата-бабаларҙан ҡалған ошо ғөрөф-ғәҙәт бит инде ул, иншалла. Бик Оләсәйҙәр рәхәтләнеп самауыр сәйен эскәндәр. Самауырҙы ҡомартҡы итеп быуындан быуынға тапшыр. Теләйем һеҙгә һәр берегеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ, мына балалар күп булһын, балалар тыуып торһондар, ололар йәшәһен, ололарҙы хөрмәт итеп, алар беҙгә мына элекке боронғо ғөрөф-ғәҙәттәрҙе беҙгә күрһәтеп, өйрәтеп ҡалһындар. Шуға байрам менән һеҙҙе, беҙгә еңеү барыбыҙға ла. Яҙ, яҙ шундай матур, яҙ шундай матур көн. Иҫәнлек, һаулыҡ һеҙгә. Беҙҙә килгән бер икән дә, беҙҙә килгән бер икән, беҙҙә килгән бер икән дә, беҙҙә килгән бер икән. Йән дуҫтар йыйылған ерҙә бер йырлаған икән. Йән дуҫтар йыйылған ерҙә бер йырлаған икән. Күгәрсен гөрләйҙе. Юҡ, юҡ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Гөрләйҙе баланы уйнатырға. Иркәм күңелем иркәм күңелем һиндә булһа, китеп Шатлыҡ илә юғалтыу табыштарын. Һин минең ағастарым, һин минең ағастарым. Байрамдан. Хөрмәтле ауылдаштар, ҡунаҡтар. Давайте. Я в совхозе проработал пчеловодом. Сейчас 20 лет на себя. 21 будет. В 1981 году принял пасеку, по сегодняшний день работает. Али уже облет шли или? Ну, товарно писать. Начали один зимой. Ну, получается, да, 800 все ульев, вот здесь 800, да? Или еще? Ну, здесь будет, два зимовника еще дома. А был сулук малынов? Сулук. Шунда уҡ, мында тула, или урманға? Ҡорттар шунда керә. А нейҙе ҡыҫҡылыҡҡа ҡая көтә? Она ике зимой, она беренсе сығарҙыҡ, мынауын да ҡорт менән ултыра, тоже будем оставлять. Бөгөн бында ут та юҡ бер нәмә. Ут бар. Электричество бар. Электричество. Ставили, будем. Я не пойму, әле уже ҡорттар сығарылған? А, уже сығарылған. Но облет төшкән. Облет төшкән. Ждем погоды, завтра хорошая погода. Это каждую мартана очистить. Это ерунда. А, ҡарайҙы, ана солоҡ балына, прям шунда уҡ ҡуялар. Ага, так интересно, да? А до этого ут юҡ. Рекорд. Одного улья 22. А вообще это в среднем 16. Средний по району около 18 человек. В среднем по району. Среднерусский, местный, показания контрольных ульев. Местный, среднерусский. А миллиарды тоже разводите? Ай-яй-яй. Тоже разводите? Потом спрос. А хәҙер бер күс күпме тора? Көслө килоһынан ҡарап ул. Килограмм Килограммы хәҙер 3 кило була, 5 кило була. 1200 хәҙер, 1500-гә күтәрелгән даже. Ну, в среднем бер семья урта хаҡы где-то килеп сыға инде шул 8000. Средний цена. 8000 рублей одна семья стоит. Әле реализовывать иттегеҙме? Беҙ иптәшем белән Башлайбыҙ только менә шул Юҡ, май балды, ай. балды, Да, бал. былтырғы балды. тотманыҡ, ауыр Былтыр бал күп булды. Күп булды, һаттыҡ күп итеп. Америкаға Нигә росли алар Хәҙер ебәрмәбеҙ инде алар. Беҙҙең баланы ашап, Бер фото мин инде яталар. Гүзәл Рәисовна башлап киткәнсез. А бы этот хаҡын төшөрмәнеләр? Нейҙә? Хаҡын беҙгә устраивает. Если оптом алһаң, Оптом аласың. устраивает. В среднем 300. Две было. А, ну это очень мало. Количество большое же. Менә ҡарағыҙ, менә. Мама! Укол. Кому укол? Слаще Ярай, будет. этот бал күп Әйҙә, шуған бер нәмә ҡарайбыҙ ҙа, и все, менә шуны. Подряд ҡараһаң, төрлөсө күренә. Әйҙә. Иди сюда, смотри. Менә. О, ух ты, вот. Менә, күрәсең? Ага. Ҡортларына Төшөрҙөңмө? Төшөн, төшөн, булды, булды. Ой, такой аромат. Әйе, менә күрәсең. Менә ҡортларының менә шул үҙенә күрә окулированный шундай. Сейчас же вот как раз у молодых там вообще есть разные. Ҡайҙан нисек башланған? Так, значит, давайте следующий четверг. Тоже по субсидии надо пригласить, тоже следующий четверг. Давайте на этот. Там все скажем, там все поможем. Через неделю. Да, через неделю. Не в этот четверг, а через неделю. Давайте приходите. Но надо йөрөргә кәрәк инде. Никто вам ничего не сделает. Там надо документы, везде надо документы. Но анда везде мы проконсультируем, везде поможем. Надо брать все возможности, все какие варианты, все рассмотрим. Тем более там вот и этот кониферма у вас. Но это пока проект. На собрании. Так, да, Так, туристы должны все скупить. Так, деньги взяли? Анна нисек матур итеп эшләгәннәр. Я говорю, это, туристы должны все скупить. Вы деньги взяли? Да. Что туристы? Что все покупали? Вот сюда, это вот моя выставка, это я вот все делаю вместе с детьми, в школе делаю, на кружке у меня есть умелые руки. Вот это все вот делает моя дочь. Это вот... Здравствуйте. Это бык. Это, да, у нас тоже, это символ прошлого года. Иголка, такие. Клево. Не, вообще, вообще молодцы. То есть это здорово. С разных ракурсов мозг еще в отличие. Игольница, да. У нас то, что мастер делает, она все пока распродала. Это вот Першат у нас А ты тоже сам? Ну вот у вас этот, ну, молодец, мой этот. У нас Першат. Зеркали меза есть, смотрите. Вообще Да, супер. вот вообще очень красиво. Классно, классно. Это сколько получается себестоимость? Ну, Беҙ беҙ бал ҡортобоҙ, баҡса, урманда йортобоҙ. Шифа балды йыябыҙ, кәгәҙгә ҡоябыҙ. Гөл сәскәләргә ҡунып, уларҙан һут алабыҙ. Шуға ифрат тәмле шул беҙҙең сәскә балыбыҙ. Йүкә сәскәһенән дә йыябыҙ беҙ һары бал. Башҡортостан илендә баллап сәйҙәр эсеп ал. Чәчәктән чәчәккә күчеп, бернигә игътибар бирмичә, дөнья вакыты тырыша, туктамый караңгы төшмичә. Быз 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 дияләр, йөзләгән меңләгән бал корты. Без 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 дияләр, җыябыз шифалы бал татлы. Карамый яңгырга, давылга, меңләгән меңләгән бал корты. Без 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 дияләр, җыябыз шифалы бал татлы. Ырғы осҡа бергә осҡа, күҙ баш күсенә, күсә-күсә килеп инә буш умарта эсенә. Көрҙәрен мөлдөрәмә балға тултырып ҡуя, баҡсала ғына йорто, ә исеме бал ҡорто. Бик эшсән бер халыҡ беҙгә бирә тәмле аҙыҡ, сәскәләрҙән һут йыя, матур кәрәҙҙәр ҡоя. Күккә күтәреп маҡтарлыҡ тырыш етеҙ бал ҡортом, исемеңә есемеңде тап ҡылһаңсы баш ҡортом. Дильнәшкә килгән бал ҡорттары беҙ булса яҡында, әллә инде тулы бөскән десантиктар янында. Нисек итеп биҙмәйҙәр, бер туҡтауһыҙ беҙләйҙәр, беҙләшеп улар беҙгә сәскәҙән бал эҙләйҙәр. Беҙҙең хужалыҡта ла умарталар бар. Ағайым менән атайыма тырышып яланлашабыҙ. Тормошо баллы булһын өсөн кеше умарта тоторға тейеш. Етеҙ уңған ҡорттар йорт хужаларын үҙҙәре кеүек егәрле булырға өйрәтә. Бал ҡорттары үҙҙәре кеүек тырыштарҙы ғына ярата. Ә беҙҙең яҡтың тәбиғәте шул ҡәҙәр бай, матур, ә сәскәләрҙә ниндәй генә юҡ. Бына шундай матур тәбиғәтле, саф һауалы ерҙә генә тәмле, файҙалы бал йыйырға мөмкин. Минең ауылға ҡайтҡанды бал ҡорто ла ярата. Күптән мине күрешкән юҡ, бер үҙем тип шаярта. Бал ҡорто, бал ҡорто, бер үҙем тип шаярта. Бал ҡорто, бал ҡорто, бер үҙем тип шаярта. Их азам пчеловодства. Вы уже маленькие пчеловоды, получается. Да, у всех у них дома отцы, родители занимаются пчеловодством. Вот с нашей школьной пасеки вам небольшой гостинчик. Айда Гербала. А у вас, получается, школьная пасека еще? Да, школьная пасека есть. Они ходят туда, вот зимой поехали посмотреть, как они зимуют, пчелки. Кому не хватило. А я теперь как раз 5 класс у нас, кабинет пчеловодства. Все есть вроде бы, наглядность. Да. Светлана Наиловна внеурочку ведет, у них один час в неделю уроки пчеловодства. Уроки пчеловодства. Все изучают. Проходите, На проходите. пасеке у нас свой пчеловод тоже. Не, вот это же вот очень хорошо, да, они, считай, дома занимаются этим, помогают. Да, А здесь им, уже- им все это знакомо, поэтому они с интересом изучают. Пчеловодство изучаем с 2001 года. Раньше у нас даже удостоверение давали, потом это в каком-то году все. Пока вот опять с пятого класса начали. Мәктәп балаларын умартасылыҡ Мына ошо бишенселәр өйрәнәләр. Агро, агрокласс. Беренсе класс Ана Точка роста мин ҡайтты биологияға, физикаға уйлап ҡайтты. Лабораторный. Да, лабораторный. Наглядно на экспериментировать. Балаларҙы рассаживали некоторые. Шулай. Үҙебеҙгә сәскәләр Тоже растениеводство, агрокласс бар. Привозим, в пятницу отвозим. Целую неделю они здесь. Здесь однотипные эти. Давайте пойдем в музей. Если кто хочет, потом Дома, дома у себя, к родителям еду. Посвящена нашим учителям нашей школы, истории нашей школы. Здесь наши учителя-ветераны, которых мы помним, любим, знаем. Это наши учителя, еще меня учили. Здесь уже учила, она какая была, потом пойдете посмотрите, деревянные несколько зданий было, когда еще несколько зданий было, деревянных зданий. Это сейчас. Thank you.